tinga atigati yangi keroro iga miruka nanyora abana batano tinyaruka nyora banguri no buri monko limati timbwati mwana mumura yewa bona rende ubugima bwana buganza kusarika igo bagonte nkiuko lima tabwati umwana ngaro ubugima buno bokongu ngarora nga tigango ndaswikero mo isaba najitaka nyoma yewa umuswati watabana bamura so ngaruororo ngacha ngatabati yangu ndatemo ubugima basingencho banje tinyo gukobera se yukurima kini giora kore usutiga abana bogende yewa ngarora renda abana timbutiga singencho buchinde kanisa ngatabangero narigerie buku tindo jibwa tango tabati umwana mumura to guchigoro yewa usegerwa taba mwana abesike ngaimoki abana abungacha amenya tena barabu lakini nende amakongo ndasiga ngachangari kwe skuru yetu nyakali gasiye kuruwe abana abakanyagukina yo bono mbaka buna familia yane chagito rete shida ko 2015 gocha bono yorende 2017 enyaruke yane ya virus te wiki ya etete Florence bwali nali anyorete mu bisakono bepara ya bono ntete ongerere asubu imenga esabali yokulinda umwana umurwiro nyorera accident naye egasi whatever ngokora kwarengera kini maybe ugacho gatika nakiyabeire all through ko 2017 mpaka bono ko 2017 onekera nyoreta achari na nyoreta bari ndikasi iribidi rende kero na chiti nganyara basamaria baya bamore trinyagitari iri school sana asibara bwasinginjo nabari gutikupara ali akwesenja nyoreta mubosoka no mobe begari ya mwagite kamurare guchura abanyene bakate monyana agatama agatike gari ke murare tawo lakini nyasa yabunarumia agatuma kamadamu yereni agacha atambikira umwana munyagitari bono nito nyora mangana matukabira erire kinde gazi njembwe to umwana nde ako kwa shule nkaika kisamaria nyanso umwana arengi kanyora madamu yo nachita akana chibese korwa ubona njinga bwatero asinginjo umwana yokuguru kwaye no njika naroje nga nkole bobe lakini ndi nyasa uri mu rustengo rumari nimbwa to kwege na getinga tanga tingo kumoyo bakita kayo moiso wasa nyasa tanga more mere haba ntumbara sekereta abandi bachiba murigereri tewe utakoba unajifanya wachana mtoto takatu wako woro abutoru nkatena bane gasi ribidi ndike gasi nganze kumusukurekera singenjo nari kunyara kwenda gasi nyakitari ninje kere gendo ninje no eso ba umbalite bakarigereri bakatatako aya isaga taka kumwasisti bakateba ninga yayo numwane nyaruka fataja uturuko bakandigera igomba kagware bono bagasuka maye pi kera na batedi no abamangana karo abana abaisike adirisi to gwatira numwane yarwarugu nera chikwenda yubugima bwaye nkanyanga bangire pi badese dio umwane ya uturuko nje najugo ko moyorende iribidi ndige gasi bono nganse suguri cyo umwana oyo nase tomenya doji ni kirandi nyorete none munyene umuntu naruche twakatabonera munyene gari agateba ngo tu assist yara agatati ndachikuri kibese nje nama itinero munyene nacha kumanya chusie kera patika agatama igakage ngaye we namba yanji kumwakire simu yake nchombo ati umwana andama igaikira bona singote unyamire ngo umwana uri asire to kunyagocha mbako umwana bikaje tomorore iyo ni 2018 bona 2019 nene naje ngunya kubatire ndike mwanda itikani bate insurance kusababu asingweta saba sani ngora amnate onye gari kero ke manyire insurance nere kurwari umwana nkaranya nyamira naraba kunya kongire ivivi ngajanga rusi umwana nyagitani chichumi kera bandi nete bakepitiri ngufuatire insurance ne abstract karusi umwana one chichuma kijabe ngamuhira nyamira bakacha komora bakacha konge bintebi katabatibo umwana arabwe nari ndime ufuatire gari ini insurance so bono ngujikwana nyamira na mno umwana ariga abanya kongire ivivi manya no yekera na chitingarora bono na ubire ngana Nairobi
asigete bagakirwisi na bari tukonte injuo manyene utokire manyene na ile tukoti chusi gaga fine ya 30,000 bagante iye kesi na keke bona mungunya kwa nyamira banya kongire ivi tindanyora bomayene lakini nende tumwana arafuyana alafu mfuatirie ndorenga egente ngaikiere tochikere gariero yangu setukurupara ikarara police nibona antu bamanye tomanyene saidi na basigari na bari bangusitega ngitingo manya guchimi na bangene to nero manyene ngitimai but barabumba liso yo nero manyene gari iri atajeti flore ono bwari nante batinga ora atarire kinyagitari kitari nkenya gitari ange 10 nchikari 11 na kyo kunyara kumwira kinyagitari iki ayebueka nande kibasanga yuko okonyora koro omwana yekuru 2017 ekero bono Kisamaria ni abete mitinyene chika 425 nsa bunara baya agatuma abasani sinaro kori kibarua no mufata gitega bagantenera kibese kiri bande nizware nsige kuchwakana kera neji nyinge cyenge nyora bono bakabasa kero umuntu ndebiri cyo tokonyara nezo tumone yakwiri Kisamaria ngateya abasani bandi bakabande yo munande tinga anire sinyasa uri ogusaba akonye umwana uyu lakini kwa sahi bese ntiye no mwana ukuru kwa gundira ngabwata wiki tere tinga nyora fata nyanga n'abasani baye tikantebere ndi na ruri giti abasani bakandigerie njiranga myuki umwana tenweki nanje nagwate kintu kekere nanya gusewe kana nange gasi ko kitenweki grupo ipado nere nkonye te kambwatisi kinga tenweki no mwana abatebedi wiki yo musongo naro tuwa umire to bunura umire umuntu nyasamukune agatwasisti ko rutenweki naro no mwana abaresta buteto ange wiki nga nande umusista gitumo maite ku Kisamaria ni umunyagitari uri okora to mwana crafting umuntu wae no akora ikisi agachaba katenweki kufuatiria umwana oyo nero jite konde imuire St Mary sigirigiri naro tukabero ngo ndani kanisa aro ndedingenireri mimi msimamo yangu ase anye tegemea kwa no kungini kanisa bone kanisa yoko nyorange kanisa yane yatebiri kanisa jinde bangikirange yani yazakanya kwira jinjira wetire kanisa nkanyoranga bono kunya kanyo kibe cyukira umwanya gitana ntamaite ngayikuru lakini jikuru kanisa awo kero umwana yari St Mary yakabero ake muna abayeresete amatibagwa kunya kurwari bwa gaje na kuru general bono okuguru kwaye wanste kwingia aso muda kera na bete na kuru general abarure bari ngaba okuguru go genge api bakabono ngujukara umunyagitari omanene bamubekere cyuma okuguru kwengere cyazi ecyuma eri bunekere temenohere mbu bado kubiba nalinde bangete na bari transfer nyabamu bakacha kumeke ecyuma yisiko bado chikoboza bagantuma kisi yagingo ika abanyagitari abosongo bono mbamo maitire ndo bari uri umutangana bagante bono umwana yasikirete ani yasi umwiri kinyagitari buna India wapi bono bari kurugongoko narirene na minyogete mbaka nyamira ngateyu nga umwemsita karangiru yo magombo akabutu ngitoko ru umwana oyo karoseri umwana oyo kadigete paka changiru umwana oyo gacha kumwire kichapi kwa mikono bono gwetira umwemsi oyo ito ikenje bono kunyona nje naro ringa kinyagitari Jones cyasi nyirunga kingo kwa umwana yo kurugoro kwagundira nabukorora pinga ukuru gwaserekira abangi nabange ntuna abanyamariga ukurira okorore ndege sinini gakwarerire uwezo yakubura kwanyora nk'ibintu binge byatenenire haya nakyo kunyara gukora manganaye maite kanisa nero ngokonyere saa zingine kanisa ngokonyere kuzabu bwo kera turi se ubiko bwinze turi inzi ya Nyasaye bono nanyore tenga nonye keronde na chage to bugimo be family ine gigete family ya nasi Nyasaye bono onyaro ndari ngazi Nyasaye buno gwateba angana atigete no mwana ukare tangana kwito moyo muimuki muri no enso mubiko kwa sababu byari wikira rindo jinga no boremerwete na ikaranza nanyore nginkire yigukire ndari ngereti bono njege ntaro ndatebe ndatiya abategereri lazima obugimobo obwetigere Nyasaye gekugera nyari nari kuba mwanya bantu nsemereti mwanya bantu mbari kumikiga bona zina ikeire most jinga ginyinge igondigereti Nyasaye singenjo muna bono yumbari andusiri nabondo ndojinga yari kuba nensende nari kwikayo bono njo bugima bwana bwensi igondigereti Nyasaye na abana bana
no mwana naruma ameta bana neke ugura sinyaza uikerenga bono waikere umwana muno yanyori umuchando tebenga kuchiwe bono taliyo yone tigango ndamuntu kumanya chibati unaona gesandige gazi ntonya kurara nchara yani tumenyete tumbaka abantu baguturamanga ayeno watu murire biro naonekana smart pono nari wikira usine kanisa bono bone bukunera otanga nyasa yako bisombo kongu munyaburongi bwaroka na goma wako ine bukuyuke gote so bona antange bagasinyi ko understanding ngaki ko nyarika nambuka tumurire orega na bado turochika ina antu bari buya pone kine kikiyagete ngakonga ase kanisa tinaji kokuomoyo ege kugeraro ebintu nebinga gwetera muna bono se tomenyete chirandi cho tari gochi mwanya bantu ngurige bana ki umwana muno kyagujecho ngakibona mwese ko yamenyete ngakiari bono njingo kore ebintu kama kawaida egera mpaka imokorera anyare ko endecho anyare gwisibi buya bunarenge one gende mwanya bantu umuntu bwense tari ko gokiwaze ngencho anaona ni kama egento gitike ko koreka na eraro je ni muchiza bona sinje naranganyira ngirandi satoiga eso mwana yanyora achari bona yenaro niyo tu matara uyo mwana uyo bantu kunyora abana bayiburi basetiri abana murame kerema yani ebintu bunebyo bona nyora umwa oyo wansire kuirana na Florence ndu no family ito yani ke mubegete buya kwanyara bwate stress nyingi kibona abandi barobandoche so bona gesanyora ajari tinale tibunya gusukasuka sinjo morobino na watenga na nje nyora sigitega menye na bana bona sinjo mwana uyo inapiti nsukera ndi ujase yende abana asi mwato nyora agwano nirandi yakane abona so muiri atoeta kerari nyumba disturbance yende te yabwata santu baisiko me byabe ko sina materanya gutegera antu batebirenga rimire dieyo nane most nyaro gutegera nyumba no kunyora bakabe kamate ono nguchiko chonde nganyale batuma acha bwiko ndenga iyo ichi matera yubegete ta video rimi wanchu muligereria nigo ngendete ko bana Janet uyo ri mama mwabo bwali okongesa bali yae yokulinda umwana uyo nyorete ko bagakonyora umubusuko no mubibwe para amangana ali Nayaeteire gocha amange amabe nande igonkore natore asegekegeke kirubusyo Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi nigo bono yakirundekerene nego kurendera chibiche chinkiya nabwo chinkeno nukukigima nabwo tonyora asoro gonkor bwoguzi neji county chitoetanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo tonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo ikoye nyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekiyo korentera emerubiri emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu uomogusi. Osmo Traders Limited neduka ye hardware iyuri miyumu chukisi eko nibintu au vyobwagachi asamugurinse mono nigo bubwate chi computer chikobrukane chirange negwikire chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebinde binge mbabwate bintu byo gutumika gukora plumbing gusekobeke mefreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitap mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo ijira se nyumba ya old Sansora building angenegete siniekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere eye mukianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo Traders Limited customer satisfaction guaranteed. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Biama nanda soko gendera ko bamo na inche imeyo moroberio Nayaeteire nigonde na mama mwabo bwali osomongi na Janet uyo gendrete kongerera ngana rali ali gendrete gwetera abairi bana gocha ba Flora usenona ya kuruseino amaro ba mino
baibuli bao baruo bakonyi boke ntogocha gutaka omonto agokonya morio kachiba sti nyinge obokonyi mbolio bokoboke kurwa sabairi naye kwigunga ki akina inche Janet sintigiri inche bweka no mwana one nonye bintu bikongete abairi bono bagite bakaba babipina bana baminto barite bwire na barabwinde yemo tokwana chiangu ja Flora no bano mbali batanya kumorora chianti chiaye poka abandi bono ubanzi nande bonsaidirieta nga mama Flora akanirujibe siega na chikoera kwira umwana nyekitari chinene baisika baminto nabo muraba minto pono kunyona nabairi bali baresiko batete konkonya bangakire simonte abana bamino batebo akanire chibesi insurance pono abunande setanya kaliba abantu abangi baganza batanga kanire chibesi nkiari rumwana na irubyo nkiari rumwana kichapi nkiari rumwana tenweki pono setanya ite zabana abaminta abande ntwanya kororana abande tukubanyora batama singinjo nakubali kuralia mangana yobori monga nando inyora abana abaminto inche bono se nachite ngayane inche nakabakonya atura abantu kianda inche ngaro mugoti mugoti pina mbakenda nona baibuli bane konye inche menyete nabaro tata gotire mama gotire nani nganyora baibuli abane bachire konye nonde nabara bumongi nanko buri mugaka baibuli abona ndi inche bantamirete goja mbona mutabanyora tasinjo nabairete skimwe prate ane orororo pona nani nganyora baibuli bane singinjo kuruma yandara nyoro mochano nakabakonyire pone historia baibuli bane nero njasinye nona abantu nkimu swati bato muroire bicha tatanga nere nyomba no mwago motu baikire itisi ujibura so bono nande nkaroranga enjire nara konye family yetu na baibuli maybe nakiki ayena nda baibuli baro no mwana ukatu mochana ndi tikatomotamire so rende bono abana abaminto abantu kiandoro chibali kutaka kumbwate sinone ndaire na njari koboko lakini bono nabuba yabete nanda babe kutangaza nga omuntu umuswadi umtu no mwanyo kora wakani chibeshiga abana bamino okubwatuka nande ko bangana bwa bagengi asokonyore bituki okonyera omwana ogo osoyoro muigwobo ngane yena kikwayirete nando bwa mate na kibole gwikira bono ubwa mate bwane nabara butincheti ko banga mona singenjo ekerongurige nti nakabakonyire bone yali nabwate chibese maybe na banaliti aba maitinga nimbwate chibese chukuru ari umwana maybe ne chinengurigirana so bono nachi kobarabo besingenjo boni gekero kubarigereri maybe nande boni ngenje ngakira baresi ngo gamba toli nabara bari tokugamba nande bono ndoranga babwate michano ege kugerekera umuntu mina ugosariye gento ayogendete kumya nkoranga nyasaye ngucyaro mubike njiregete ekaronguri wone family yetu nandi bono ndoje nchende buya no ikimbwatu muruye no nabayiburi nkorante ibari ngano ekubwatu muruye ndoje ngana ura konya abana bamina nabana abayiburi bagotire bono njazi nginjo omoyo orione tuchedi kubanga nandi bono ndoje ngana ndino bono babwate michano mono nandi tindi taranga nasenjo bankorete iga kurumayega tari bantu barengire nde babwate kende lakini bono bagikira bako bagongengere bakumwana tarwari bono tinje tu kumoyo na barabu sinjo na dete nagi oyombireja sinjo bono anya bago ita abantu moyo baka abandi bari gonte bono nyana bamino kero egento mwana mina gote yo muntu kiriya kwige no yo mo igotegen bono egagera minyo kejikanisa ekanisa ero manyete nebo kwari kwiburingana nabo gote mu giteranga yaya anya saingoso most bono ninjenda abana baminto barabo abarende no Flora nguikara zina ndura ateba nga kicyango cyane cinkorere cyane umatainge bwotenga tori pisa tose wakanye geshyumba so boneke rukuri eri family yetu na inche boni hano kimenyete bunamenyete nkoranga nyasaye kanganje timono bono rintinje tukumoyaro na barabu kiage na baminto bono toikeria manchu murigeria kwayeteire boli kwayeteire omonge na Janet no mwana bwari amaene bayaiteire anya kogenderete kumbwatia somoroberio ona yaiteire no igwete bunagenderete kongerera amakongori agwetera kukini omwana banyorete mubosoka no mubibwe para omongi no lebweka mbaka abana bamwe bonsi nigo bakomorwa bamogenkera usinyikonyore bitoki ayibuno mubibuli mama mwabo Flora nguikoreri chinsa chawe lirioti mugete kwara boli nyasaye nga nkinche why me a feeling eri obwato mwana ando maneno munyarukogo wikaranste nyumba
wanyore tumu basokara mu bigwe para feeling eri gutwara buno mu iburi nererie Kuvinda sinjo bona bunero tanga akora 2018 alafu oroje bona ni muchukira nara chakiri form 3 bona na bukwe buri ngande ku 2018 tanga okorire anye first year bitukame ibyo uko nyoro kwiburi sa jinke lakini to kwiburi asabana kusasi flora bona kwiburi abikanga ayabona usi yari kunyari kana flora kuri abandi nabaro basuke utanga na kuri bona ndi nere nasi bunatanga rende bona rende no na yubu Nayaeteire ayabona namajubwetera buna yayura sima ndemereri bona kwibura na ari chibu kegera bona era bona tangana mu bwatukire era bona tanga uji era bona uji tukunya kubwatira na rende tukonya abandi bona rende wiranire ko barende bona era buno ababandi bona ande mu burukania saba bandi ndeba ndio litari obareri bose stili no ari bona na ababandi kiribona okore ababa kinere bagatumukore bona ande ngira na maika so bano ugo saba kwane nga rende no ari maire naba korigas no ni je chokora kigera se gukora na ndi form 4 nyore certificate amungu muri kunyore gasi ngiye na ndakore na ndu mabwene ere bogendere no bwabana bamwe abogendere kwana ngo no mugusi uri okorigerete okugani kwa nkurukioko okugani kwa ne bone gasi aso umwana uyo bado naende tamatibabu nandi nari kunyakuganya kumwetu siniki skuru no chiskuru jinyinge cya makonyi rikikanisa buna mu iburi kiciro na injo kugani kwane buna bono na skuru asinjo nabakuri nabone matatu hata kama naumia wano kugani kwane nari konyora sumu usiyo ndegerete ura nyore nchirinde ni matinga abagusinto bwade chinchira akonyo umwana uye akura matibabu na ne skuru naga nitikuirana ibintu ne binga magania nere ndo buguma bwaye buchikoba kama kawaida na nje gaginti mugeni ngira negasiya nenkonya abandi bona njugo ni kwana so umwana uyo nyasari wanja akura matibabu ayatigari tanyori kuru tukiri nyasa mukonya bwene kuzo bona yaikinere kirangu mutari no ni jijiro ngora ngakumia yani neri akwegasa na kikagiti katogenda tonyora twenda usine skuru tukuri imwe karanze jumeri ereme oroje bunekera gutirina bona kuri gutakunetinze gagusunane bona yani na bidie gaze sinjete gaze distinji bona akoranga na nje nanyori umuchando Miyamara sana mama Janet asogo sangana intwe na soko ira chinga kichao utokwanira buna into Ndizi TV. Miyamara sana. Mwanchwa umurigereria okugani kumongina Janet nigatagete umwana yanyore gikuruto funande anyore chibesa egera umwana ya gwene nere aira ne skuru asome buna bana bande no yunoro mogoko bumuibori anene mono umuibori omungina orendiro umwana oye erebuyeka ebagote yabotambe nga uchungu wa mwana aujuae ni mzazi igumongina Janet nero manyete uchungu ya mtoto bwali anyareko bakagwetera nche koruga iga nikongote ngambi ya mona sana asukira chinga kichao na koto ligereria wetera somorobeli Nayaeteire wikachinga kichinde naende anda koletero morobeli buno yoiga nche nigonkor kwa Sara Nyarangi Ontita kolende botambe nigo bagoteba koramaya ogende Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi.